longpo. Halaso aphi klemkledet pute lake pumelo. Lasi ako white paper pen nangpaklanglo pu pen. White paper ta paklanglo, white paper along ta longlaplo, kopipi angdengsi klemji ma, ako non next future pisi klemji ma tangka. Seta non abangke mane hala ke Dorsing Ronghang alam ningje chokchedet pu amen pen, mane netum kechesong soluk sodagi. Are? Ante netum an ke ante pilo itum ke lang prong pu ma. Kopi a-line lo kachesong ke? Kachesong jongsi PGR, VGR pulote discussion a-platform dolo. Strategy pisi pon nangji ma, tactics kosonsi klemji ma abangke. Pu laso platform le itum klem nang pu itum already declare. Lasi lason public mane youth a-section aphan hedi. Lason kaprek atovar kepon abang chokche. Lapen inut senior lo, Khorsing Teron. Alangli kaningje amokha ke, mane jumepik nang na, setame alang kaningje abang power ke permanent kali, power ke pinap damjui tahai, vangjui tahai. Lake kalanglo. Seta dobom tik abang ke ahok akam klem nangji mati. Alangli tame, alangliphan ta chance dolo ke ante, jaka suke alangliphan ta chance dolo ke. Dei. Lasi non setame, non ke ilitum ke a-power damde ako pisi klemji ma abang ke non CM sir rong pondetlo, power masi. Karbi Anglong Autonomous Council atum abang aphan abang ke non ke homosti along, batai isi isi abang ke la direct 30 department si rong pondetlo. Pute hu ladak rong pen interaction kedo abang ke akahingno kalilo. Power ke lake, power ke lapen dobom tik ke lake itum klem nangpo labang ke. Lasi lason keklem abadha abang kalidet ne alang setame. Lapen lake mane isi langdamlo pulote hedi, mane hampar kepidun nangnaklo lake. Kebadha dun nangnaklo. Lapen isi dolang, mane netum, mane pu nangnaklo he. KSA atum pusitame jeneba dorok non Biswajit pu dei. Alangli abang ke Central Committee office ta ave, thangta ave seta itum pupelo. Klem oto to ana KSA atum. Chingrumpo pulo chingrum oi lata pudun thai ave mati KSA abang ke. Setame jongsi alatum ta jongsi KSA kethom dak already dak dolo pute latum ta daksi do nangpo, dak pensi suggestion pinangpo pu abang. Asi kaprek ke lake kopilo motive ke. Langdam tuyarlo pulote non next council election doji lasi other a-party kesengji aphan pulote akaprek akam dopiklang. Sengripo thai ave dak ke. Party keseng ta nangtum a-right lo lake, dak badha dun thai ave. Setame a-motive abang lasi dambom nangnak mati. Pu solution pina ta latum matha ponpe. Akachingvai along ta latum kroidunde. Ultimately pilo ante keklem lang ke. Ultimately keklem nangji abang ke pilo. Itum keklem abang ke lake abadha dorongpo. Lasi ne appeal kangtung abang ke non la alanglitum aphanta otherwise latum negative matha nangne. Negative matha nangne. Muthe laso aputhak abang pen abang ke PGR, VGR alamthe aputhak pen abang ke aru le ilitum alanglitum aphan setame kachesong a-step le pidet pusitame. Ilitum a-solution nangji pulote a-solution abang ke lason henlo pu ke atovar pupe ke. Non itum ke a-solution ke lahenlo pu pi-etlo. PGR, VGR ke step by step damlo. Non boundary ke kangpai damji aphan ta tender pilo. Tender pisi adhek atum ke tender chomari dunlo. Adhek atum kam klem damlo. Adhek abang ke non abang ke pilo. Itum haladak mane Phangcho hem alongle ta itum patanglo. Step ke damlaplo. Lasi non next step kepi abang ke policy deng nangpo itum non abang. Laso adim along abangsi itum kroi nangji. Lasi non MAC akap along setame rat atum kachito ansose parni sita ning arong piklo, mepik asai lo. Lapen non interaction a-program along. Interaction a-program along abang ke Karbi Anglong arat aphan haladak kachingthur mane ke dak ali alam akesung do tahai. Mane ke lang alam akesung do tahai, mane ke sakori alam akesung do tahai, mane kaprek, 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 kaprek alam direct adhek atum ladak council along kevang pen kachetong thekthe atum dokok tahai pusi, laso 30 department pen homosti along kedam ahut abang ke party alam mathadunde ra, non kachetongdunde atum an setame kaprek kaprek homosti along abang ke CEM sir kedam along kadokave kachetongdunji aphansi appeal lo. Lapen komane inut banghini lason kabadha dun abang ke labang ke itum inut chevarvedet nangpo, athe rong ke lang si nangji, rong ke me si nangji, rong ke kadevelop si nangji, ali si nangji, rong ke kejun alang si nangji pusi la kadokave alam abang ke non la 30 department kedam atum along chetodunpo pusi ningthelo. Lapen la non kachesongpo atum setame, nanglitum seta non apor abang ke la kaprek separate voi karira kepachun adim alongsi nanglitum ta arjap nangji pusi nelitum ahin pen ke appeal ponlo. To, lasi alam ke lala he. Jang isi inut banghini youth section atum isi ja la PGR, VGR alam pen je Karbi akhei atum isi do thekthe pen kadokave, ang-om sandal kachesap, ba sandal chevek rui, lahei ta dolo. Lasi isi alam abang lalo, neli ahin pen kapachini atum athihek pen, je ilitum a-Karbi akhei, je la PGR, VGR, non ako eviction thekthelang, laso ajoine pen, je ilitum Karbi akhei je isi dodedetlo, mate ilitum a-Karbi akhei atum pu-an kamatha kangdai. Hala abangke, laso message abang kalidet nangji, athema ilitum already isi kedo ajoine si ladak ilitum la PGR, VGR ladak incident do, Kheroni along. Haladak, kene, Kheroni Charali along aghotna dokok mane loge loge ilitum ladak council along, council ahin pensi ladak ilitum dak Arboretum all political party, social organization senglo, halaso ateng pensi ilitum high power committee ta dolo, laso ateng pensi action abangke dobomlo. Thik lason klembom ahutsi haladak High Court along kami isi laso, kene bang akhei atum, hala, Bihari akhei atum case pidamlo, laso ajoine si laso abangke kadokave ta ilitum ta chinilo de, court along, High Court along masi sub judice dokoklo. Lasi kadokave ilitum chinilo, sub judice lo pulote ilitum hajat akam ta okol dak Karbi Anglong Autonomous Council ba ilitum kadokave akaprek kaprek police ba kadokave atum lake ot un-e chot pulo. Sub judice subject lo pulote lake nanglitum, ilitum chinidam melo de. Lake ilitum house along lake ta discussion pon un-e. Kali pulote ke ilitum a-rule violation pu lake court a-rule violation lo. Lasi ilitum chinitangdet le monit atum ajok atum laso a-PGR akaprek a-subject avelo ma, akaprek ason avelo ma, je khali lasi isi mane monit atum abangke kopulo cheparjang-i ma de, drama kori-i ma de, lasonsi mandet. Lasi neli kipu angtung abangke akaprek kaprek lason keklemji akaprek aning hanglo pulote itum non abangke kipudam nangji abangke ladak sandal ale ke-ichot ba, ong kachesap chot itum Karbi akhei aphan kacheblame chot akam lo, dorkar pulote ilitum ha High Court alongsi, haladak athengno along damsi non amat la PGR, VGR aputhak adjustment pinangpo pu abangsi haladaksi kehang kasar langdam nangji. Ladak mane ingom sandal kachetheng chot, ilitum a-Karbi akhei aphan kacheputhot chot, hala abang ale avelo. Lasi alam abangke non abang lalo tok-ong ingthu-ong. Athema labangke chinilo, ilitum chini nangji labangke. Non court along a-case dokok ahut abangke la sub judice puridet. Lasi lason pulote chinitangdet la pila khali la PGR, VGR, PGR, VGR. Ba ari itum Karbi akhei aphan kacheputhot ma det. Ha? Kachepinrem ma det. Hala ke khei aphan ilitum pu-an cheblame nangnelo. Ha, lake luthu-ong pu nelitum discourage det. Neli pudam me. Lasi laso ajoine si non abang him ason tok-ong ingthu-ong, tok-ong ingthu-ong alam abangke. Lasi neli ke appeal ingtung abangke, laso aphuthak jongsi non amat heri nangji pulote ke jok arideng ta avelo, ta ha, so, High Court alongsi kedolo, haladak amatsi ilitum kadokave dorkar pulote dak ke aphrang ason reng angjang do mi do mo kali achoi ape areng ahu kadokave chi-oidam lak, haladak High Court athengno alongsi ilitum haladak non amat adjustment nangpinangpo, PGR, VGR aphuthak haladaksi kedo-anlo Guwahati High Court alongsi. Lasi, laso aphuthak pen ajoine abangke monit atum kopulo cheparjan drama kori medet ke ale avelo, non ko ke lapusonsi dampo. La PGR, VGR aphuthak lasi mo arnisi kechoki, laso PGR, VGR ta non tame lasi council, autonomous council ahin pen abangke non tame la tender center ta tender ta piponlo, lasi akam abangke pangchengponpo. Non konat ma khali kedo-an, lapen non haladak kadokave non revenue be ahin pen tame, non ladak aphrang kedotang an dolo. Non aphi kadokave ta hem longle, ladak akaprek pachikim longle detji aphan tame autonomous council pen tame ladak direction damlo. Oh, ladak revenue atum aphan, lasi non abangke ladak alangtum ko-an aphrang kedotang. Hala anchotpo, non abangke bar longji abangke ladak alanglitum bar longlelo. Kedotang an longle abang lasi ingsonbak Karbi Anglong Autonomous Council pen ta keklem ponji aphan asai dengponbomlo non. Lahelo alam aputhak ke. Actually abangke la akaprek ko abangke belek alam lo. Ba public atum ta, ba Karbi akhei atum ta, PGR, VGR aputhak ke non ko jong hele chethan ilitum jong hele chepathilap ta case abang la-ansi dokokpo lake ilitum. Ilitum la PGR, VGR aputhak abangke. Lasi laso ahin pen abangke chesorsa ma det. chiputot mate nelitum akhei aphan cheblame mate abangke ale avedet pen Karbi akhei isivet dolang. Kedo ajoine si la PGR, VGR ta high power committee along ta kadokave aparty ta dolang pu non anta thirklong lang lang ke chiphri phri lang. Kopine jongsi kechokchelo pulo ta kaprek kaprek aparty ta dolang ta chiphri pu ni so high power committee. Lasi non ko ke isi dolang la laso akemang abangke lake non ta dolang reng-et lang ko ajoine si, rengbom lang ko ajoine si non ta high power committee abangke dolang. Lasi laso alam puta ke la-an solo.